Impara gli italiani con noi. Mare l'Italian l'Italian. Grande, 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 big. Piccolo, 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 small. Forte, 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 strong. Grasso, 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 faccio. Pesante, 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 heavy. Leggero, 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 light. Caldo, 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 hot. Freddo, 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 cold. Bagnato, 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 wet. Asciutto, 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 dry. Calmo, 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 calm. Buono, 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 good. Veloce, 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 fast. Lento, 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 slow. Largo, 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 wide. Tretto, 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 narrow. Pulito, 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 clean. Sporco, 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 torti. Ricco, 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 ricco. Povero, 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 puro. Thank you for watching this video. Please click like and subscribe. Grazie a tutti.